But these people, the representatives of PULO, Bersatu and BRN, what did they tell you they exactly want from They Thailand? told me that they understand that they cannot expect independence, they cannot expect autonomy, but what they want to see is that their part of Thailand is given the same treatment as other parts of Thailand. In other words, they want to see development, they want to see their people educated, they want to see their people employed, they want to see business being done in the south, like in other parts of Thailand, which they consider to be progressing very fast. But the peace talks seem to be in a limbo now because you said recently that you have been told to back off from this mediation efforts. Well, the Minister of Foreign Affairs said that there was no such thing. They didn't tell me to back off or anything like that. But sometimes what is said and what happens, of course, can be different. The assurance given is welcome by me, and if I can be of some use, I will certainly try to contribute. But you would not yourself take any new initiative to get these people together again? Well, at the moment, the situation is a bit fluid. At one time when we started this, Thaksin was the Prime Minister, and he has certain policies which may not be the best policy, but we were working in that kind of environment. Now we see changes taking place, and we need to understand the Thai political situation also in order to proceed, because we want to know what is it that the Thai government, President Thai government want to be done in the south. Prime Minister Surayut has apologized to the Muslims in the south. Do you think that was a good move on his part? Yeah, I think it is a very good move. If only Thaksin had done this at the beginning, we could have avoided such bloodshed. It's such a simple thing to say, I'm sorry, I didn't do it. This is something that happens. I couldn't help it. I mean, it doesn't make you smaller or in any way inferior by saying sorry. Do you think that Thaksin and his strong arm tactics in dealing with the situation in the south contributed to the worsening of the situation down there? Well, he's a businessman. I don't think he understands that people have got ideas about themselves and about politics, and a businessman is about winning. You see, and you can't win that way in this kind of situation. What was left off in your talks with these people and that need to be picked up by the Thai government and in cooperation with the Malaysian government? Because Badawi is seeing General Surayut next month or so, and I think that the south will be one of the major topics that they will talk about. What would be your advice? I would like to wait and see what is the result of the talk between the two prime ministers. Then, if there is any role at all for outsiders like me to play, then we will take the cue from there. Can you tell the Thai audience, in a clear term, about your involvement in this whole process? As I said at the beginning, there's still suspicions about your role. How should they look at you? As far as you are involved in this. I have nothing to gain from all this. We have, as I said, harbored many people. There have been Moros who come here looking for help in Sabah. We have had Achinis coming here also looking for help. But you can see some of this problem we have settled. With the southern Philippines, we have worked hard to try to pacify the people there who are not happy with their government. We have done the same thing with the Achinis, and we are happy that I think they have found a solution to that. It is all their effort, but all we did was, if they are not active, they can stay here. If they are active, we'll arrest them. Now,
what is interesting is that while you were in office, things in southern Thailand were not this bad. Where do you see what's the turning point in the situation in the south, where things became to get ugly? I think the Takbai thing was very bad. Yes, I mean these people being killed that way and no apology. That was really the turning point or the trigger that set it off on a new wave of irresponsible act. You see any difference in your approach toward the problem in southern Thailand and that of the present administration in KL? No difference. We tell people that first you must be stable. This country can only prosper because of stability. And this country has got lots of problems. We have different races, different religions, different cultures. But we have agreed that, look, we will share things together and grow the country and your share will be bigger. I think that if the people in the South understand and they consider themselves as Thais, they don't consider themselves as Malays. They regard the king as their king. You see, so if they can be made to feel that they have a share, an equitable share, and of course they need a little bit of a boost because they are left behind. I think that will be somewhat similar to what we do here, because initially, we had Malays who were very much against the Chinese, and there were riotings and killings and things like that. We put a stop to that, not by taking what belongs to the Chinese and giving to the Malays, by creating new opportunities so that the Malays will have a bigger share. เสียดายจริงๆครับเวลาเรามีน้อยนะครับการสัมภาษณ์มหาเดชเนี่ยเรื่องสิงคโปร์เรื่องไทยเรื่องคุณทักษิณเรื่องภาคใต้ทั้งหมดนี้ผมเชื่อครับว่าสำหรับคนไทยจำนวนไม่น้อยนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินมหาเดชเพราะว่าปกติเนี่ยแกจะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศอย่างละเอียดอย่างเจาะลึกขนาดนี้เลยครับแน่นอนเราถามเรื่องการเมืองภายในมาเลเซียซึ่งทั้งเดือดพล่านทั้งมีลูกเล่นสารพัดสารพันเชื่อไหมว่าวันนี้มหาเดชซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นผู้มีบารมีสูงสุดในมาเลเซียครับสมัยหนึ่งการเมืองมาเลเซียนั้นเนี่ยมองไปไหนเห็นคนเดียวคือมหาเดชวันนี้ไม่ถูกกับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันทั้งที่เป็นทายาททางการเมืองเนี่ยวันนี้ฐานสนับสนุนของมหาเดชอยู่ที่ไหนทุกวันนี้จริงๆแล้วมหาเดชนะครับก็ถูกสื่อมวลชนฉายภาพมาเสมือนหนึ่งเป็นคนแก่ขี้บ่นคนหนึ่งคือบ่นไปเถอะไม่มีใครฟังหรอกนะครับเพราะว่าสื่อมวลชนที่นั่นโอกาสจะรายงานข่าวในสิ่งที่มหาเดชพูดนั้นน้อยลงทุกทีนะครับเป็นคนแก่ขี้บ่นและดูเหมือนจะเป็นคนแก่ที่อาจจะเริ่มหงอยเหงาด้วยนะครับผมก็ถามตรงๆว่าทุกวันนี้ท่านคิดว่าจะมีคนในพรรคอัมโนนะครับซึ่งเป็นพรรคที่ท่านกุมมาตลอด22ปีเต็มๆเนี่ยมีสักกี่คนที่พร้อมจะลุกขึ้นมายืนเคียงข้างท่านเวลาท่านโดนรังแกนะครับ How much support do you still have in UMNO? I don't know, maybe none at all. I don't care, but I just want to say what I need to say. คำตอบท่านบอกว่าผมคิดว่าอาจจะไม่มีใครเหลือแล้วก็ได้สักคนนึง แต่ว่าแสดงว่ามหาเดชนั้นเป็นคนพูดตรงยอมรับแม้กระทั่งว่าณวันนี้เนี่ยอาจจะเหลือข้าพเจ้าแต่เพียงคนเดียวก็ได้แต่ไม่แน่นะครับนี่คือเสือเฒ่าเขี้ยวเล็บเนี่ยอย่ามองนะครับว่ากำลังจะหมดไปเป็นไปได้ครับว่ามหาเดชกำลังคิดอะไรอยู่ในใจตอนหน้าสัปดาห์หน้า4 ทุ่มวันจันทร์ทางช่อง9อสมทแห่งนี้ครับคุณเทพชัยจะสัมภาษณ์มหาเดชถึงการเมืองในประเทศการขัดแย้งกันกับนายกรัฐมนตรี Besides the questions of corruption and irregularities and nepotism, how do you see him as the leader? He's not leading. Yes, I made wrong choices all the way. Yeah, I can understand. On the one hand, people say I am a dictator, I am terrible, I suppress everybody, and yet people say they want to be like me. They want to see their country develop the way Malaysia develops. เราจะมาวิเคราะห์ให้ฟังด้วยแต่ขณะเดียวกันต้องฟังมหาเดชด้วยนะครับท่านฟังรายการชมรายการคืนนี้แล้วมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสิงคโปร์เกี่ยวกับคุณทักษิณเกี่ยวกับมหาเดชและก็มาเลเซียเขียนเข้ามานะครับในบล็อกส่วนตัวของผมครับ worldwideweb.oknation.net/blog blog แล้วก็/black
black ที่แปลว่าดำนะครับกาแฟดำนั่นแหละครับข้างหน้าจอนี่นะครับเขียนเข้ามาในนี้ครับเพื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพราะว่ารายการชีพจรโลกต้องการเป็นสื่อกลางทั้งเรานำเสนอทั้งท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่าพลาดสัปดาห์หน้าเจ๋งกว่าหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดมาด้วยซ้ำไปเพราะว่าการเมืองที่นั่นนี่ทำไมดุเดือดกว่าการเมืองไทยอีกล่ะครับที่นั่นความปราณีไม่ค่อยมีจะเป็นเจ้านายเก่าจะเป็นลูกน้องเก่านะถึงเวลาต้องเชือดก็ต้องเชือดนะครับครับต้องติดตามสัปดาห์หน้าครับคืนนี้คุณเทพชัยกับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ